Seigneur Tout-Puissant, toi qui es amour, toi qui es lumière, toi qui règnes sur l'univers avec justice et miséricorde, je viens humblement devant toi, les mains ouvertes et le cœur disposé à recevoir ton enseignement. Tu es le Dieu de la paix, le Dieu de la réconciliation, celui qui a aimé le monde jusqu'à donner ton Fils unique pour le salut de ceux qui t'avaient rejeté. Tu es l'exemple parfait de l'amour inconditionnel, l'amour qui dépasse l'entendement humain, l'amour qui s'étend même à ceux qui nous haïssent. Seigneur, je t'implore aujourd'hui de m'apprendre à aimer comme toi, à aimer même mes ennemis, à voir ceux qui me blessent avec ton regard plein de grâce et de compassion. Seigneur, je reconnais qu'il est difficile d'aimer ses ennemis. Mon cœur est souvent rempli de douleur, de rancune et de désir de justice humaine. Lorsque je suis blessé, mon premier réflexe est de me protéger, de me replier sur moi-même ou de répondre au mal par le mal. Mais toi, Seigneur, dans ton infinie sagesse, tu m'appelles à une voix plus élevée. Dans Matthieu 5h44, tu dis, « Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. » Seigneur, je veux obéir à cette parole, mais je suis faible. Aide-moi, fortifie-moi, remplis mon cœur de ton esprit pour que je puisse réellement marcher dans cet amour surnaturel. Je veux apprendre à voir mes ennemis comme toi tu les vois. Derrière chaque offense, il y a une histoire, il y a une souffrance, il y a un cœur parfois brisé, parfois aveuglé. Aide-moi à ne pas réagir avec colère ou ressentiment, mais à répondre avec sagesse et douceur. Donne-moi un cœur patient, un cœur qui cherche la paix avant la discorde, un cœur prêt à pardonner même lorsque la blessure est encore vive. Dans Romains 12, 17-19, il est écrit, « Ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Ne vous vengez point vous-même, bien-aimés, mais laissez agir la colère de Dieu, car il est écrit, « À moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. » Seigneur, je veux te remettre mes blessures, je veux renoncer à la vengeance et à l'amertume, car je sais que tu es un Dieu juste, et que ton jugement est parfait. Père céleste, je veux te prier aujourd'hui pour ceux qui m'ont fait du mal. Je ne veux pas simplement dire des paroles, mais réellement intercéder pour eux. Je te les remets, Seigneur, chacun d'eux, ceux qui ont calomnié mon nom, ceux qui m'ont trahi, ceux qui ont méprisé mon amour, ceux qui m'ont blessé profondément. Tu les connais, Seigneur, et tu sais ce qui se cache au plus profond de leur cœur. Peut-être qu'eux-mêmes souffrent, peut-être qu'ils n'ont pas conscience du mal qu'ils ont fait, peut-être qu'ils sont prisonniers de leurs propres blessures et de leur propre passé. Seigneur, je te demande de les bénir. Oui, Père, bénis-les. Remplis leur cœur de ton amour, illumine leur esprit de ta vérité, conduis-les sur le chemin de la vie. Que ton esprit les touche, les transforme et les restaure. Seigneur, tu as dit dans Luc 6h35, « Mais aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez sans rien espérer, et votre récompense sera grande, et vous serez fils du Très-Haut, car il est bon pour les ingrats et pour les méchants. » Seigneur, je veux être comme toi, je veux apprendre à aimer sans rien attendre en retour, je veux refléter ton cœur au monde. Seigneur, je reconnais que parfois, je suis moi-même l'ennemi de quelqu'un d'autre. Peut-être ai-je blessé quelqu'un sans m'en rendre compte, peut-être ai-je causé du tort à quelqu'un par mes paroles, mes actions ou mon indifférence. Je t'en prie, Seigneur, montre-moi ces situations, donne-moi l'humilité de reconnaître mes erreurs et d'aller demander pardon. Dans Matthieu 5, 23-24, il est écrit, « Si donc tu présentes ton offrande à l'autel, et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel, et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis, viens présenter ton offrande. » Seigneur, je veux être en paix avec tous, je veux être un artisan de réconciliation, un ambassadeur de ton amour sur cette terre. Seigneur, je te confie aussi mes émotions. Parfois, la blessure est profonde, et même si ma bouche proclame le pardon, mon cœur ressent encore la douleur. Aide-moi, Seigneur, à guérir pleinement. Ne laisse pas l'amertume s'installer en moi, ne laisse pas le ressentiment empoisonner mon âme. Remplis-moi de ton esprit, Seigneur, purifie mon cœur,
renouvelle mon intelligence. Dans Éphésiens 4, 31-32, il est écrit, que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie, et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Seigneur, je veux vivre cette parole, je veux pardonner totalement, comme toi tu m'as pardonné, je veux aimer pleinement, comme toi tu m'aimes. Seigneur, je te rends grâce, car je sais que rien n'est impossible avec toi. Tu as changé le cœur de Saul de Tarse, un persécuteur des chrétiens, en Paul, l'un des plus grands apôtres. Tu as transformé Pierre, qui avait renié Jésus, en un prédicateur puissant de l'Évangile. Tu as pardonné à ceux qui t'ont crucifié, en disant sur la croix dans Luc 23h34, « Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. » Seigneur, si toi, le Saint des Saints, tu as pu aimer et pardonner de cette manière, alors je sais que, par ton esprit, je peux aussi aimer au-delà de mes forces humaines. Seigneur, que mon amour pour mes ennemis ne soit pas un simple sentiment, mais une action concrète. Donne-moi des occasions de leur faire du bien, de leur témoigner de la gentillesse, même si cela me coûte. Que je sois une lumière dans leur vie, un témoignage vivant de ton amour. Aide-moi à prier pour eux avec sincérité, à leur souhaiter du bien du fond du cœur, à espérer leur transformation. Seigneur, je t'appartiens, je veux te ressembler, je veux marcher selon tes voies. Je te rends gloire, Seigneur, car je sais que ton amour triomphe toujours. Je te loue, car même dans la souffrance des relations difficiles, tu fais toutes choses nouvelles. Je t'adore, car tu es un Dieu fidèle, qui achève l'œuvre qu'il a commencée en moi. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Père éternel et source infinie d'amour et de miséricorde. Je me tiens humblement devant toi, prosterné en esprit, les mains ouvertes et le cœur dénudé devant ta présence glorieuse. Tu es le Créateur de toutes choses, le Dieu de justice et de vérité, et pourtant, malgré ta puissance infinie, c'est ton amour incommensurable qui éclaire le monde. Tu es lent à la colère et riche en bonté, plein de patience envers tes enfants, toujours prêt à pardonner, à restaurer et à guérir ceux qui se tournent vers toi. Seigneur, aujourd'hui, je viens avec un fardeau sur mon cœur. Un fardeau que seul ton amour parfait peut alléger. Je viens avec la lutte intérieure que nous, êtres humains, portons tous, celle de l'amour envers nos ennemis. Mon cœur veut obéir à ta parole, mais ma chair résiste. Mes émotions me poussent à la colère, au ressentiment et parfois même au désir de représailles, mais toi, Seigneur, tu m'appelles à une voie plus haute, plus pure, plus divine. Tu m'appelles à aimer même ceux qui me haïssent, à bénir ceux qui me maudissent, à prier pour ceux qui me persécutent. Seigneur, tu connais chaque blessure qui habite mon cœur. Tu vois les trahisons que j'ai subies, les paroles qui m'ont brisé, les injustices qui m'ont fait souffrir. Tu vois les regards de mépris que j'ai reçus, les mains qui se sont levées contre moi, les cœurs qui se sont endurcis à mon égard. Mais aujourd'hui, je ne veux pas nourrir l'amertume. Je ne veux pas que ces blessures deviennent des chaînes qui m'emprisonnent dans le passé. Je veux être libre, Seigneur, libre dans l'amour, libre dans le pardon, libre dans la paix que seul ton esprit peut donner. Seigneur, enseigne-moi à aimer comme toi. Dans Matthieu 5h44, tu as dit, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Seigneur, cette parole est un défi, mais elle est aussi une promesse. Elle me montre que l'amour véritable ne dépend pas de mes émotions ni de mes forces humaines, mais de toi, de ton esprit qui agit en moi. Je veux marcher dans cette vérité, Seigneur. Je veux refléter ton amour, non seulement envers ceux qui m'aiment, mais aussi envers ceux qui me rejettent. Aide-moi à voir mes ennemis comme toi tu les vois. Car derrière chaque offense, il y a une âme en quête de vérité, un cœur souvent blessé, une vie façonnée par des douleurs cachées. Seigneur, au lieu de voir leurs attaques comme des pierres jetées contre moi, aide-moi à les voir comme des cris silencieux d'un cœur en détresse. Donne-moi la sagesse de ne pas répondre au mal par le mal, mais par le bien. Que mon cœur ne soit pas un champ de bataille où règne la rancune et la vengeance, mais un jardin où fleurissent la patience, la douceur et la compassion.
Seigneur, prends mon cœur et transforme-le. Il est si facile de tomber dans le piège du ressentiment, de nourrir en moi des pensées de colère, de me justifier dans ma douleur en pensant que l'autre ne mérite pas mon pardon. Mais toi, Seigneur, que fais-tu? Toi, le juste, l'innocent, tu as pardonné à ceux qui t'ont crucifié en disant dans Luc 23h34, « Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. » Si toi, le Fils de Dieu, tu as pu prier pour ceux qui t'ont mis à mort, alors qui suis-je pour refuser le pardon à ceux qui m'ont blessé? Seigneur, je me rends compte que l'amour envers les ennemis n'est pas seulement un commandement, c'est un chemin vers la liberté. Car lorsque je refuse d'aimer, je me rends esclave du mal. Lorsque je m'accroche à la haine, je laisse l'ennemi de mon âme empoisonner mon esprit. Mais lorsque je choisis d'aimer, lorsque je décide de bénir plutôt que maudire, alors je marche dans la lumière, je deviens un reflet de toi. Seigneur, je veux te remettre chaque personne qui m'a blessé. Je les nomme devant toi, non pas pour leur souhaiter du mal, mais pour intercéder en leur faveur. Tu es le Dieu qui change les cœurs, qui guérit les blessures, qui renouvelle les âmes. Seigneur, bénis-les. Oui, bénis-les. Comble-les de ton amour, ouvre leurs yeux à ta vérité, conduis-les sur le chemin de la vie. Si certains d'entre eux marchent dans l'aveuglement, si certains sont enfermés dans leur propre douleur, libère-les. Que mon amour envers eux ne soit pas une simple parole, mais une prière sincère, une attitude de grâce, une bienveillance authentique. Dans Romains 12, 20-21, tu dis, si ton ennemi a faim, donne-lui à manger, s'il a soif, donne-lui à boire, car en agissant ainsi, tu amasseras des charbons ardents sur sa tête. Ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte le mal par le bien. Seigneur, cette parole est puissante. Elle me rappelle que l'amour est une arme bien plus puissante que la vengeance. Que le bien a toujours le dernier mot sur le mal. Que l'amour vrai est une force qui transforme, qui désarme, qui renouvelle. Aide-moi à pratiquer cette parole chaque jour. Aide-moi à aimer même lorsque cela me coûte. Aide-moi à tendre la main même lorsque mon cœur hésite. Aide-moi à pardonner non seulement avec mes lèvres, mais avec tout mon être. Seigneur, fais-moi grandir dans cet amour. Je ne veux pas seulement aimer mes ennemis de loin, je veux les aimer comme toi tu les aimes. Je veux être un canal de ta grâce dans leur vie. Seigneur, si tu veux que je sois un instrument de réconciliation, donne-moi la force d'aller vers eux, d'être une lumière même là où il n'y a que l'obscurité. Aide-moi à toujours chercher la paix, à bâtir des ponts au lieu de murs, à semer l'unité au lieu de la division. Seigneur, je t'aime, et parce que je t'aime, je veux obéir à ton appel à aimer ceux qui me haïssent. Que ma vie soit un témoignage de ton amour, que mon cœur reflète ta bonté, que mes paroles et mes actes glorifient ton nom. Merci, Seigneur, car je sais que tu es fidèle. Merci, car ton esprit est à l'œuvre en moi. Merci, car l'amour triomphe toujours. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et à jamais. Amen.